Sian acara jolo partangiangan do hita, baru masipanganon, alai ala mamereng partingkian na 1:30. Jolo masipanganon ma hita annon, baru pe manguduti di angka acaranta na mangihut. Jadi ala hita do na patupahon sipanganonta, ba pinasahat ma tu amang sintua na mambaen tangiang masipanganon, ate. Boti ma. Oh, gitu. Iya. Terketutup. Di, aduh, nggak bisa. SOP, SOP. SOP. Gimana sopnya? Ada diangkat. Dekat pintu itu tadi. Jolo martangiang, mati. Saya angkat. Asa masipanganon hita, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Amanami, situtu di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Na pungu do hami Tuhan, pinapungu ni asi ni roham, hami punguan ni Satahi Saoloan di partangiangan pesta ulang tahun sadari on Tuhan di bagas ni amanami Simaremare apala di tingki on. Dilehon Ho do di hami Tuhan hahipason di pardagingon partondion sahat tu tingki on. Dilehon Ho di hami Tuhan sonang ni roha, las ni roha, lam mangihuthon punguannami on Tuhan sataon bolon on. Alani i Tuhan, tama do hami Tuhan mamuji pasangaphon goarmi. Jala tama do hami mandok mauliate Tuhan di saluhut asi ni roham denggan ni basam di hami punguannami on Tuhan. Di sipanganon siinumon pinatupa ni asi ni roham. Naeng panganonnami jala inumonnami Tuhan, jumolo ma pasupasu sipanganon siinumon on. Asa tau sibuk sipargogo tu pamatangannami, gabe las ni roha on Tuhan, mangkorhon las ni roha, mangkorhon imbaru, mangkorhon serep ni roha, mangkorhon hadaulaton. Pinasangap ma goarmu ro di salelengna. Marhite Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. So sadia pe na tapatupa, rap ma hita mangkalas lima. Ima tutu. Hati-hati, Sir. Kan ini bukan ada. Dek, Dek. Tadi dulu, harta bendanya mahal tuh kayaknya. Sini, ini, harta bendanya mahal. Ya Allah, Tuhan. Nama bu, nama orang. Ada bu, jolo ni kali lagi. Iya, ini antri dulu. Pas, pas. Hah? Tabrakan. Apa isinya? Nah, isi tuh. Nah, model sendiri. Aku tahu apa artinya cinta, terlalu membawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. ma punguan Parsaulian Salaloan. Tema, Debata ndada marnida rupa, i ma di adong di Ulaon ni Apostel, bindu 10, ayat 34 sahat di ayat 36. Subtema, na marsada roha di bagasan Tuhan i, dapotan pasupasu. Joujou tu parsaoran. Punguan na malas ni roha. Punguan Parsaoran Satai Salaloan. Na dihaholongan di bagasan Kristus Jesus. Na marpungu do hita marhite acara bona taon. Laho pasahaton mauliate ni rohanta tu Debata siala asi rohana na tongtong mangaramoti pardalanan ni ngolunta. Songon i nang pardalanan parsaoranta di taon 2025 nang salpu. Nunga denggan basa ni Tuhan sian tingki na salpu, rajumanta do tutu, daong alani gogonta, so alani hapistaranta, so alani nasa na adong di hita, boi tapatupa ulaon i. Ndang tarula hita agia aha, molo so Debata na mandongani dohot manggohi hita. Debata do marmahani hita di taon na salpu 2025. Dohot asa hita mambaen las ni roha di parsaoranta on. Antong hamuna dongan di bagasan las ni roha. 70, i ma naung salpu taon na buruk i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Jahowa do sitongkal sude angka na naeng tinggang, jala sipahehe sude angka na serep marroha. Marhitehite asi ni roham, sai togutogu jala ramoti ma hami ganup ari di angka dalan sidalannami dohot ulaon siulaonnami. Sai pasupasu ma parsaorannami di parsaorannami satai saoloan on, patubu dame dohot roha marsihaholongan. Asi ma roham Tuhan di ngolunami ganup marsadasada, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Hundul ma hita. Marende ma hita Suku Ende nomor 17, Raja na Tumimbul. Denggan ni Puji do na dapot sai tongtong, o Jesus na marholong roha, ingkon dipuji hami do goarmu, dibahen saluhut denggan basamu tu hami. Antong, asi roham, dongani hami ma tongtong tu joloan on, na olo do hami mangihuthon hatam asa mangolu hami. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 76, Di na Mamolus Sandok Ngolu On. Martangiang ma hita. Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung jala pardenggan basa di hami saluhutna. Hami Tuhan, pinapungu ni asi ni roham, hami punguan Satahi Saoloan, punguan ni parsautaonnami Tuhan sadari on. Dipatupa hami Tuhan, pesta partangiangan bona taon, ala naung husambuhon hami Tuhan taon 2025, tongtong do di bagasan pangaramotionmu boi hami taripar tu taon na imbaru taon 2026 on Tuhan. Sudena i ala ni asi ni roham do denggan basam do di hami Tuhan tarbahen hami di bagasan hahipason taripar tu taon na imbaru on. Ala ni Tuhan, na tongtong do punguannami on Tuhan pasangaphon Ho do mamuji goarmu, olat ni on ro di salelenglelengna di sude asi ni roham. Tuhan Debata Amanami, martangiang hami Tuhan di angka dongannami na so rap dohot hami di tingki on, tongtong ma nang ramoti nasida di ganup ingananna be. Pasupasu angka na niula ni tangannami Tuhan di taon 2026 on, dohot angka na hupingkiri hami, asa tudos tu lomo ni roham Tuhan huulahon hami. Sesa dosa dohot pangalaosionnami Tuhan, angka na huulahon hami. Songon i angka pamingkirion na hurang tangkas di jolom, tongtong ma hami Tuhan ajari. Asa tudos tu lomo ni roham Tuhan angka parsorionnami Tuhan mandalani ngolunami. Asi roham di hami Tuhan. Martangiang hami tu Ho Tuhan, nang di angka lingkungannami Tuhan, tetangganami, tongtong ma nang pasupasu Tuhan mandalani ngolunami di taon 2026 on. Songon Ho nang di angka sisolhot pamilinami Tuhan, angka natuatuanami na dao jonok sian hami Tuhan, tongtong ma ramoti jala pasupasu di taon 2026 on. Asa mardalan ngolunami Tuhan tudos lomo ni roham. Asi roham di hami Tuhan. Tiroi hami Tuhan di parngoluannami on, dongani hami. Urupi hami Tuhan mandalani taon 2026 on. Marhite Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita Buku Ende nomor 753, Dipadalan Jesus di Jolongku. Tung sonang mardalan rap hona, huboto do tangkas panoguonmu, diiring-iring ho do langkangki. Sahat ro di ujung ni pardalananku, togu ma au jonok tu lambungmi. Sipatali haporseaonku, dilili anakmu portibi on. Alai dung on hutatap Ho Tuhanku, margogo do Ho di ngolungku. Tung boto do tangkas panoguonmu, diiring-iring Ho do langkangki. Sahat ro di ujung ni pardalananku, togu ma au jonok tu lambungmi. Debata Jahowa na husomba hami, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Tama hami ale Tuhan, mandok mauliate. Ala dipataru asi ni roham do hami sian bagasnami ganup marsada-sada, sahat tu bagas ni dongannami, keluarga Simaremare. Ale Tuhan, diboto Ho do na pinatupanami nang di tingki on. Ro ma Ho di tonga-tonganami, pangkulingi hami, anggiat marlaba nang hami di na laho manangihon hatam, gabe bohal ni partondionnami mandalani ngolunami di siganup ari. Marhite Anakmu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Iya, songon naung taboto di acaranta nunga ditontuhon, i ma Kisah Para Rasul 10 ayat 34 sampai 36. Menjadi renungan buat kita. Saya bacakan buat kita semua. Lalu mulailah Petrus berbicara, "Sesungguhnya aku telah mengerti bahwa Allah tidak membedakan orang. Setiap orang dari bangsa mana pun yang takut akan Dia dan yang mengamalkan kebenaran-kebenaran kepada-Nya." Itulah firman yang Ia sampaikan kepada orang-orang Israel ketika Ia memberitakan damai sejahtera melalui Yesus Kristus, yang adalah Tuhan dari semua orang. Sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Saudaraku yang dikasihi Tuhan, kalau kita lihat tadi tema, jelas, Debata ndada marnida rupa. Saya kira kita setuju. Jadi mauliate tu na mambahen acara. Temana na marsada roha di bagasan Tuhan i dapotan pasupasu. Artinya follow up atau pesan yang harus dimaknai dari tema. Jadi hita na hinaholongan di Debata, ra ndang susa, ndang maol antusanta. Ima tarsingot tu na naeng igilon ni ayat on tu hita. Dipasahat nangkaning didok si Petrus, adong pesan nang tu hita saluhut. Sesungguhnya aku telah mengerti bahwa Allah tidak membedakan orang. Kita dan menyadarkan kita, kita bisa dimampukan untuk berbuat sesuatu yang berkenan di hadapan Tuhan. Amin. Kita berdoa. Untuk kami boleh sama, ajari kami untuk selalu menyatakan kebenaran-kebenaran yang Tuhan telah nyatakan melalui Yesus yang telah mengangkat kami menjadi anak-anak Tuhan. Jadikanlah kami menjadi suratan yang berjalan, sehingga lewat perkataan, perbuatan, dan sikap kami, boleh nama Tuhan dimuliakan. Berkatilah semua yang telah terlibat dalam acara ini. Biarlah kami semua terberkati. Berkati anak-anak yang Tuhan percayakan untuk kami didik dan kami arahkan, perkenalkan Engkau di dalam diri mereka. Izinkan anak-anak-Mu, Tuhan, menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan. Bapa di dalam surga, biarlah demi acara juga kami serahkan ke dalam tangan kasih Tuhan. Izinkan kami boleh berbahagia, bersukacita di dalam Engkau, Tuhan. Terpujilah nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bukan dengan kekuatan ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku, ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku, ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Sekali lagi. Jongjong ma hita sude. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku, ku tak mampu sendiri. Tuhan mandok mauliate. Ala Ho do na patulushon ulaonnami nang di partangiangan on. Mangkilala do hami ale Tuhan denggan ni basaM na hujalo hami. Tama humauliatehon hami ale Tuhan. Hupapungu hami do ale Tuhan pasupasuMi. Anggiat ma i boi mangkorhon tu punguannami. Lam ganda i tumpahi ma hami ganup marsadasada di angka ulaon usahanami. Asa lam ganda nang leanonnami tu Ho ale Tuhan sebagai ucapan hamauliateonnami tu Ho. Ajari ma angka pengurus na patupahon i ale Tuhan, pargogoi, parbisuhi. Dohot ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua on songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan. Sesa ma dosanami songon pangesanami di dosa ni dongan mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha na sian Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran Tondi Parbadia. Amen. Jadi di hita amang inang, boi ma hita marsialangan ate. Taon baru ma hita, marsialangan ma hita amang inang.